Ako hi Waray-Waray, waray upay, waray salang, waray kwarta, waray klaro. Pero mautog-utogan ini. Mautog-utogan it akon kasingkasing, ha? Kasingkasing tak siniring, ha? Diri an kuan, ha, ni Mary, binastos ka man nga manunulay ka, ha? Balitaw yana nga adlaw, mga kasangkayan, ada kay masasaksihan naman niyo an diri niyo angay masaksihan, ha? Asan it adton mga sensitibo nga tawo nga baga nadiri hin mga sinaring nga mga istoryahon han im Iroy, diri ini para ha imo, ha? Para adton mga tawo ini nga baga malawak it panuunawa, diri sugad ha im nga manunulay ka nga napakaperpekto ka man han im Iroy. Angay ha im tigbasyon hin baga waray samad, ha? Balita, mga kawaray. Oo, adi na kami ha San Jose Dulag, kay baga pumalit kami hin masag, oo, or kagang. Ba, kinaon-kaon udog an akon baga kasagabay ha kinabuhi. Kay baga pira gad la udog din kabug-os an akon la hin baga matumanan hiya. Siring ko ha iya, sige, bubutongan ko ikaw, ada kay niyan, kauna liwat it akon. Ha? It akon paghigugma. Diri. Inurag ka naman nga panulay ka. Balitaw ayan, mga kawaray, ada amo na ini, baga lima gad la ini kabug-os, an amon baga matumanan la kami han amon mga karuyag sidngon. Oo. Baga makasimsimay gad udog la hinin talon, kay maaram ka man it baga nasukot ta la hit baga bulad, budo, ginkaskaro na hi kawaray. Pero dako ini han im Iroy, ha? Dako it paghigugma ha iyo, oo. Mga akon mga hinigugma nga followers, han im Iroy. Balita, mga kawaray, tana kay aton ini paghuhugasan, kay tatanggalon naton it mga tiwi-tiwi. Oo. Diri la sidngon an im baga asawa it baga may tiwi. Kan im Iroy. Balita, amo ito, mga kawaray, tana paglutoon ta, hugasan ta ini ngan basi nato maluto, ngan basi gihapon makakaon kita kay magutom na gud hin duro nga panulay. Tana, mga kawaray, lutoon ta ini, kati mapagluto, diretso kita lo-lo. Agay kawaray. Sure, dali ko na ito.